Esimese maailmasõja ja revolutsioonide tagajärjel muutus Euroopa senine poliitiline korraldus. Tekkis rida uusi rahvusriike. Vene tsaaririigi varemeile sündis ka Eesti Vabariik. 24. veebruaril 1918 kuulutati iseseisvuse manifestiga Eesti iseseisvaks ja sõltumatuks vabariigiks. Järgnes küll esimese maailmasõja sündmuste tõttu Saksa okkupatsioon, kuid pärast revolutsiooni Saksamaal novembris 1918 ja okkupatsioonivägede lahkumist sai Eesti Vabariik reaalsuseks. Iseseisvus ei tulnud siiski iseenesest. See võideti kätte vabadussõja lahinguväljadel. Kogu maa ja rahvas mobiliseeriti vastse vabaduse kaitseks. Vabadussõda kroonis võit. 2. veebruaril 1920 Tartus alla kirjutatud rahuga oli Nõukogude Venemaa sunnitud tunnistama Eesti iseseisvust. Eeldused iseseisvumiseks olid tekkinud juba Eesti ühiskondliku arengu käigus, kuid oma riik tuli alles üles ehitada. Eilsest Vene provintsist iseseisva ja sõltumatu Eesti Vabariigi rajamine oli suur töö. Aastal oli põhjust suurejooneliselt tähistada Eesti Vabariigi 20. aastapäeva. Käidud teele tagasi vaadates võis president Konstantin Päts väita, et 20 iseseisvusaastaga oli Eesti saavutanud rohkem kui paljud teised rahvad aastasadadega. Eesti oli tundmatuseni muutunud. Oli loodud riik, mis tagas oma miljonilisele elanikkonnale nii rahuliku igapäevase elu kui hoogsa arengu. Eesti oli uus, kuid võrdõiguslik liige iseseisvate riikide peres. Eriline osa välispoliitikas oli koostööpürgimustel Põhjamaadega. Rootsi kuninga Gustav V vastuvõtt Tallinnas 1929. aastal. Keep it.
olümpia Jaan Tõnisson visiidil Rootsis. Johan Laidoner asetab pärja vabadussõjast osa võtnud Soome vabatahtlike mälestusmärgile Helsingis. Majandus oli ümber korraldatud vastavalt iseseisva riigi vajadustele. Suureks sotsiaalseks muutuseks oli mõisnike ülemvõimu kaotamine. 1919. aastal vastu võetud radikaalse maaseadusega võõrandati mõisnike suurmaavaldused ja maa jaotati Eesti talupoegade vahel. Eelisjärjekorras said maad vabadussõjas Eesti eest võidelnud. Maareformiga loodi 50 000 uut talu. Maale tekkis uus sotsiaalne kiht. Asunikud, kes visa tööga lõid juba mõne aastaga elujõulised talud. Eesti Vabariigi kodanikest moodustasid suurema osa talupojad, vabad peremehed oma maal. Muudatused toimusid ka tööstuses. 1930. aastate keskpaigast algas sihikindla riikliku majanduspoliitika tulemusel majanduslik kõrgperiood. Loodi täiesti uued tööstusharud nagu põlevkivi keemia tööstus. Tankida estoliiniga, Eestis toodetud bensiiniga. Rulli vabrikus valmistatud vedur sõidab tehasest proovisõidule. Eesti riigieelarve oli tasakaalus. Eesti kroon tugeval järjel. Tööpuudust ei olnud ja majanduse kasvutempo oli väga kiire. Suurim saavutus oma riikluse ajal oli Euroopa tasemel seisva rahvuskultuuri väljaarendamine.
1-miljoniline rahvas lõi emakeelse kõrghariduse ja teaduse ning mitmekülgse kirjanduse ja kunstiga kõrgkultuuri. Nende aastate saavutustel püsib Eesti kultuuriline iseolemine tänaseni. Noor rahvus elas pulvitseva eneseteostuse tungis. Kogu rahvast haaras kultuuriaktiivsus. Rahvuslikeks suurpidudeks olid üldlaulupeod kümnete tuhandete osalejatega. Riigile tõid kuulsust tema sportlased. Just sel ajal muudeti Eesti massispordi maaks. Legendaarse Kristjan Palusalu võidud tõstsid kogu rahva eneseteadvust. Paul Keres oli üks maailma maletippudest. Erakordse eduni jõudsid maailmas Eesti laskesportlased, kes tühjalt kohalt alustades võitsid teise maailmasõja eel 2 korda laskesportlast ihaldatud Argentiina karika, maailma meistrite autasu. Ehitustegevus andis linnadele sootuks uue ilme. Vanast, agulitega ümbritsetud keskaegse linnasüdamega Tallinnast sai euroopaliku näoga peali. Thank you.
polnud Eesti tollal mingi ideaalriik. Probleeme ja puudusi jätkus küll aga. Elatustase ja majandus jäid veel tunduvalt maha kõrgelt arenenud riikidest. Visatööd tuli veel palju teha. Kuid kõigele vaatamata sai iseseisev Eesti endaga hakkama. Omariikluse aeg tõestas nii eestlastele kui kogu maailmale, et iseseisev Eesti on normaalne arengutee. Hoogsalt arenev noor ja energiline riik vaatas lootusrikkalt tulevikku. Sealt lähenes aga teise maailmasõja torm, mis saaras endasse ka Eesti. Esimene september 1939 on üks süngemaid kuupäevi inimkonna ajaloos. Teise maailmasõja süüdanud kaks totalitaarset riiki, Nõukogude Liit ja Kolmas Raik, hävitasid kiiresti oma esimese ohvri Poola. Kuid see oli alles sõjatule algus, mis järgneval aastal haaras suure osa maakeras. Miljonid sõdurid võitlesid isamaa, vabaduse ja demokraatia ees. Ida-Euroopa unustatud sõduritel oli selles sõjas ainult üks võimalus võidelda kommunistliku vägivalla riigi vastu. Väikeses Eesti vabariigis ei langenud komme ega kõlanud laske. Sõda oli veel kaugel nende inimeste igapäevasest elus, muredest ja rõõmudest. Kuid maa ja rahva saatus oli juba otsustatud. 23. augustil sõlmitud Molotov-Ribbentropi paktiga jagasid Moskva ja Berliin oma vahel Euroopa. Sügisel 1939 lahkusid 700 aastat Eestis elanud baltisakslased Saksamaale. See oli halvaks endeks tulevastest päevadest. Ühtlasi oli 16 000 baltisakslase lahkumine Eesti esimeseks inimkaotuseks sõjas, mis ei olnud veel Läänemere kallastele jõudnudki. Üksi jäänud Eesti vabariik oli sunnitud Moskva nõudmistele järele andma ja loovutama oma territooriumil sõjaväebaasid. 18. oktoobril 1939 tulid punaarmee väeosad üle piiri. Teine maailmasõda oli alanud ka Eesti jaoks.
samal ajal Saksa sõdurisaabaste sammud. Võiduparaad alistatud Pariisis juunis 1940 köitis kogu maailma tähelepanu. Nõukogude liidule oli saabunud soodus hetk oma plaanide ellu viimiseks. Punaarmee okupeeris Balti riigi. Lavastatud rahvarevolutsioonide järel liideti Eesti, Läti ja Leedu Nõukogude liiduga. Uus võim alustas iseseisvuse brutaalse likvideerimisega. Eestis kehtestati terrorirežiim. Inimesi arreteeriti, küüditati Siberisse, lasti maha ja sundmobiliseeriti punaarmeesse. Punase terrori ohvreid loendati pärast aasta aega kestnud Nõukogude võimu ligi 60 000. Lootus vabanemisele tärkas 22. juunil 1941, mil Saksa väed ületasid Nõukogude Liidu riigipiiri. Sõja algus kulges Saksa väejuhatuse välksõja plaanide kohaselt. Juba kahe nädalaga jõudsid Wehrmachti üksused Eestisse. Eestis takerdus rinne mitmeks nädalaks. Punaarmee kaitses visalt oma Balti laevastiku baasi Tallinnat, mis hõivati alles 28. augustil. Pääsenud eestlased võtsid sakslasi vastu lillede ja rõõmuga. Kõikjal loodeti, et maa vabaneb ja iseseisvus taastatakse. Tallinna langemisele järgnes dessant Lääne-Eesti saartele. Võitlused tugeva punaarmee väegruppeeringu vastu Saaremaal kestsid oktoobri lõpuni. Viimane osa Eestist, väike Osmussaar, langes sakslaste kätte 1. detsembriks 1941.
Eestis jätkus väliselt normaalne elu, nii palju kui see sõja ajal võimalik oli. Kuid maa oli lihtsalt taas vahetanud peremees. Iseseisva Eesti asemel oli Saksa provints, kus kõik suunati idas peetava sõjateenistusse. Sellest hoolimata oli Eesti ühiskonna põhihoiakuks mitte kahjustada Saksa rinnet idas. Punase terrorirežiimi kordumist kardeti kõige rohkem. Saksa okupatsiooni süngeks osaks olid vangilaagrid, ebainimlik suhtumine sõjavangidesse, juutide ja mustlaste hävitamine. Kokku lasti maha või suri koonduslaagrites 7000 Eesti Vabariigi kodanikku. Eesti territooriumil mõrvati ka mojat Euroopast siia toodud inimesi. Eesti meeste saatuseks oli võidelda erinevatel rinnetel. Sõja algul Eestis mobiliseeritutest suri iga kolmas Vene töölaagrites. Rinne nõudis aga sõdureid. Punaarmees formeeriti Eesti laskurkorpus, mis saadeti lahingusse 1942. Aasta lõpul Velike Luki all. Seal läks 1200 meest üle sakslaste poole. Pärast seda saadeti korpus tagalasse ja viidi uuesti rindele alles 1944. Aastal, kui olukord teise maailmasõja rinnetel oli pöördumatult muutunud. Eestis saadeti samal ajal teele Saksa sõjaväkke astunud vabatahtlikke. Punaarmee tagasitulekus nähti katastroofi ning kõigi vabaduspüüjate vääramatut lõppu. Seetõttu oli ka palju neid, kes tahtsid kommunismi hävitamiseks oma panuse anda. ...1942. Aastal alustati vabatahtlikest ja mobiliseeritutest relva SS vägedesse kuuluva Eesti leegioni loomist. Sõda jõudis taas Eesti piiridele. Jaanuaris 1944 murdis punaarmee Leningradi all rinde läbi. Saksa väed taandusid kogu idarinde põhjalõigus. Narva jõe joonel puhkesid ägedad lahingud. Thank you.
mõlemad pooled koondasid sedavõrd palju elavjõudu ja tehnikat, et Narva kitsusest sai suurima jõudude kontsentratsiooniga lõik tervel idarindel. Kodumaale toodi ka kõik Saksa sõjaväe Eesti üksused, kellest siin formeeriti 20. relva SS Grenaderi diviis. Siin võideldi selle nimel, milleks Saksa sõjaväkke oli astutud. Peatada punaarme sissetung Eestisse. Vihased võitlused Narva rindel kestsid aprilli lõpuni. Punaarme ei suutnud läbi murda. Ebaedu rindel asendati terrorirünnakutega Eesti linnade vastu. Punaväe massiivsed õhurünnakute pommisajus hävisid ajaloolise Narva ja Tallinna elamukvartalid. Nõukogude okkupatsiooni edaoht sundis relvi kätte võtma. Veebruaris-märtsis korraldatud üldmobilisatsiooniga läks rahvas kaasa ja Saksa sõjaväe ridades võitles üle 50 000 eestlase. Need mehed kandsid võõrast mundrit, kuid nad ei näinud enda jaoks teist valikut. Surve Eesti piiridel samal ajal aina tugevnes. Saksa vägede lüüa saamine oli ainult aja küsimus, kuid see aeg oli täidetud vihaste võitlustega. Juulil vallutas punaarme Narva, kuid peatati taas Sinimägedel. Teise maailmasõja rinnetel, erinevates mundrites ja erinevate lippude all, langes üle 30 000 Eesti mehe. aasta suve lootusetus olukorras tulid kodumaale tagasi Soome poisid. Nad ei tahtnud võidelda ühe okkupatsiooniväe vormis teise vastu ja kolmandasse võimalusse uskudes pagesid Soome, kus neist moodustati Eesti rügement. Augusti algul murdis punaarme sakslaste kaitse ning avas tee Lõuna-Eestisse. Thank you.
Valga läheb. Põlev Võru. Lahingud Tartus. Neil viimastel kuudel ja päevadel enne Punaarme kohale jõudmist olid sadamade rannateis punast terrorit kartvaid sõjapõgenikke. Osa neist evakueeriti laevadega Saksamaale, teised pagesid kalapaatidel üle Läänemere. 70 000 inimest jättis oma kodu. Sügisel 1944 vallutas Punaarmee Eesti. Pärast Saksa vägede väljatõmbamist võitlust jätkanud üksikud Eesti väeosad ei suutnud ülekaalukale jõule vastupanu osutada. Katse Eesti vabariiki taastada jäi ainult sõjamöllus tähelepanuta jäänud katseks. Sinimustvalge asendus taas punalipuga. Kuid veel jätkusid lahingud Lääne-Eesti saartel. Neljandal novembril 1944 lõppes Sõrvesäärel sõda Eestis. Eesti sõdurid olid sunnitud võitlema veel mõlemal pool rindejoont kuni sõja lõpuni. Punaarmee Eesti laskurkorpus Kuramaal sakslaste vastu ja Saksa SS vägede 20. diviis Silesias venelaste vastu. Saksa vormi kannud eestlaste osaks jäi vangilaager või pagulus. Punaarmee vormis Eesti mehed said vähemalt tagasi koju. Kuid lipud, mille all nad tulid, jäid Eestis lehvima veel pooleks sajandiks. Sõda ja selle tagajärjed ei lõppenud Ida-Euroopas siis, kui muu maailm tähistas võidupüha.
Teine maailmasõda sai lõplikult ja pöördumatult minevikuks alles siis, kui Eesti Vabariigi territooriumilt lahkus viimane Vene sõdur. 31. augustil 1994. Taas Nõukogude sotsialistlikuks vabariigiks muutunud Eestis suruti rahvarelvastatud vastupanu aja jooksul maha. Halastamatu terroriga viidi läbi sovjetiseerimine, mille käigus inimeste ja institutsioonide hävitamise kõrval püüti hävitada üldse kõike, mis meenutas endist elu. Eesti suleti raudseisriide taha. Siin toimuv jäi vabale maailmale suures osas teadmatuks. Võõrastele kerkisid uued elurajoonid. Terved linnad ja piirkonnad muudeti venepärasteks. Eesti keel tõrjuti paljudest eluvaldkondadest välja. Migratsioonipumpadena töötas tööstus. Sisse toodava tooraine ja tööliste baasil loodi materjali ja tööjõumahukas rasketööstus, mis töötas Venema vajadustele. Selle kõrval nähti ette maa tühjaks pumpamine loodusvaradest. Röövmajandus tõi kaasa keskkonna reostumise. Mitmes piirkonnas lähenes see ökoloogilisele katastroofile. Võitluses ähvardava ökokatastroofi vastu algas 1980. aastate keskel uus rahvuslik ärkamisaeg. Selles võitluses oma jõudu tajunud ja poliitilist tegevust alustanud rahvast ei olnud enam võimalik maha suruda. Ainult mõne aastaga sai idee oma riiklusest taas tegelikkuseks. Algus on võinud.